Cuanto más intentas ser fuerte, más crucificas la parte débil de tu corazón que clama. Lo llamas madurez, pero en el fondo tu alma está de luto por la misma verdad que te están negando. La inocencia no muere de golpe. Se astilla con cada pequeña traición, con cada desengaño, hasta que un día se hace añicos por completo. De niño creí que la bondad era una garantía, que si yo era bueno con el mundo sería bueno conmigo. Me alimentaron con cuentos de justicia poética, con la idea de que la vida recompensa a los puros de corazón. También me inculcaron que si yo no hacía daño a nadie, nadie me lo haría a mí. Que el universo devolvía tarde o temprano lo que uno daba. ¿Qué podía salir mal? Pensaba que la dulzura desarmaba a la crueldad y que la sinceridad desactivaba la mentira. Caminaba con el corazón expuesto, sin armadura alguna. Con la confianza ciega del que no conoce la maldad, ofrecía mi sonrisa fácil y las manos abiertas. Jamás sospeché que esa transparencia mía sería mi perdición. La primera vez que me rompieron, no lo vi venir. Fue un amigo que escupió en mi confianza. Un ser querido que usó mis secretos como puñales. Lo vi convertir mis confesiones más sinceras en un espectáculo cruel, esparciendo mi vulnerabilidad ante miradas burlonas. Sentí el filo de la decepción cortándome por dentro, un dolor punzante y seco, como si me arrancaran algo esencial. El niño que yo era no entendía cómo alguien a quien amaba podía causarme daño deliberadamente. Esa noche, supe que nunca volvería a dormir con la misma tranquilidad de antes. Hasta entonces yo me sentía a salvo en el mundo. Ahora entendía que la oscuridad podía alcanzarme incluso en mi cama. Lloré en silencio. Hundí el rostro en la almohada para ahogar los sollozos. Era un llanto amargo, el de quien descubre de golpe que el mundo tiene colmillos y no duda en usarlos. Tras esa traición inicial, llegaron otras. Promesas rotas que me dejaron con la mano extendida en el vacío. Verdades ocultas que estallaron quemándome al salir a la luz. Humillaciones públicas y susurros a mis espaldas que no supe cómo enfrentar. Cada herida nueva se sumaba a la anterior y algo en mí se iba apagando. Esa calidez ingenua que habitaba en mi pecho fue cediendo al frío de la desconfianza. ¿Por qué me hacían daño si yo nunca dañaba a nadie? Me lo preguntaba con el alma hecha trizas, buscando culpas en mi propia sombra. Cada burla que sufrí en silencio me hacía sentir más pequeño e invisible. En más de una ocasión noté miradas cómplices y risas a costa de mi ingenuidad. Y solo pude agachar la cabeza con las mejillas ardiendo de vergüenza. Intenté aferrarme a la idea de que todo era un error, que quizá yo había entendido mal. Después de todo, siempre me habían repetido que no perdiera la fe en los demás, que mantuviera mi buen corazón por encima de todo. Me repetía que en el fondo la gente era buena, que todo se arreglaría con perdón y tiempo. Pero esa esperanza era frágil. Se resquebrajaba con cada mirada de desprecio, con cada abuso disfrazado de broma. La realidad empezaba a enseñar sus dientes, y mis creencias dulces ya no bastaban para ocultar las marcas de los colmillos que me iban dejando. Empezaba a sospechar que mi bondad les parecía estupidez, que mi compasión les daba risa a quienes jugaban con ella. Una noche, frente al espejo, vi a un extraño en mis ojos. Algo había cambiado sin remedio. Allí, en la quietud de mi habitación, comprendí que mi infancia había quedado atrás. La inocencia se había escurrido por las grietas de mi corazón, herido. En su lugar, quedaba un silencio nuevo, pesado, cargado de preguntas y de cicatrices todavía tiernas. La herida estaba abierta y escociendo. Desde ese dolor
Mi conciencia empezó a susurrar verdades amargas que yo aún me negaba a aceptar. Quise ignorarlas. Todavía latía en mí la voz ingenua que suplicaba: «No dejes de ser bueno. El mundo lo valorará al final». Era la única fe que me quedaba. Creer que la virtud, tarde o temprano, triunfaría sobre tanta injusticia. La inocencia duele cuando se rompe. A pesar de las cicatrices y la desconfianza creciente, seguía aferrado a mi última fe: ser bueno. Creía que si enderezaba la espalda y aguantaba con dignidad, el tiempo me daría la razón. Puse la otra mejilla más de una vez, convencido de que el amor y la paciencia lo curan todo. Respondía a la crueldad con comprensión, al insulto con silencio, al golpe con perdón. Me decía a mí mismo que esa era la verdadera fortaleza: resistir sin volverse como ellos, mantener la pureza entre la mugre ajena. Era un consuelo dulce pensar así, pero profundamente engañoso. Mi virtud chocaba de frente con la realidad y siempre perdía. Por más que yo quisiera actuar correctamente, el mundo no cambiaba su naturaleza voraz. Callar ante la injusticia no la detenía. Al contrario, la envalentonaba. Llegué incluso a pedir disculpas cuando yo no había hecho nada malo, con tal de mantener la paz, y ni aún así logré que me respetaran. Cada vez que perdonaba una ofensa sin exigir reparación, alguien lo interpretaba como carta blanca para ofender de nuevo. Mi paciencia infinita no conmovía a los malintencionados, solo les mostraba que podían usarme como felpudo sin consecuencias. Mi bondad se había vuelto cómplice de mi sufrimiento. Era difícil admitirlo, que mi tan alabada virtud estaba indefensa, desnuda frente al abuso. Intentaba convencerme de que perseveraría, y al final todo mejoraría. Me repetía que el universo tenía que equilibrar la balanza, que tanta herida tendría su recompensa. Pero en el fondo, empezaba a dudar. Las noches se me llenaban de pensamientos oscuros. ¿Y si ser bueno no sirve de nada? ¿Y si la justicia no llega? No conciliaba el sueño, reviviendo cada humillación e imaginando respuestas valientes que jamás di. Sentía la revolución silenciosa de la amargura germinando en el estómago. Era un nudo de rabia contenida y vergüenza. Vergüenza de mí mismo por seguir perdonando lo imperdonable, por confundir mi miedo a confrontar con virtud moral. Una mañana vi cómo alababan al que me había pisoteado. Observé cómo la gente reía sus gracias y le daba la razón, mientras yo, el agraviado, guardaba un silencio cobarde. Ardía por dentro. Comprendí que el mundo aplaude al que golpea con seguridad y desprecia al que soporta en silencio. Esa revelación me supo a hierro en la boca. ¿De qué servía tanta bondad mía? No sanaba mis heridas, ni detenía a mis agresores, solo me convertía en un blanco más fácil. Fue así como la impotencia se hizo insoportable. Mi moral intacta por fuera escondía un corazón lleno de grietas. Empezó a quebrarse algo en mi interior, una fisura por donde se colaba el desencanto como veneno lento. Cada «no pasa nada» que pronuncié tragándome el dolor, se volvió un fantasma que me atormentaba de noche. Me cansé de ser víctima ejemplar y silenciada. Empecé a sentir que la rabia era más digna que aquella paz podrida que emanaba de mi resignación. El punto de quiebre llegó casi inadvertido. Un día, al mirarme, no vi a un hombre bueno, sino a un ser domado por el miedo a ser malo. Comprendí con terror y alivio a la vez que estaba harto. La cruda verdad se reveló. Aquello que yo llamaba virtud no era más que miedo disfrazado. Mi inocencia no era pureza, era ceguera. Mi paciencia no era fortaleza de alma, era resignación cobarde. En suma, mi debilidad no era bondad, era un lento suicidio del espíritu. Y en ese momento, sin apenas darme cuenta, mis pies se detuvieron ante una puerta oscura. Estaba ante el umbral del cinismo.
La amargura me esperaba al otro lado del umbral. Crucé esa puerta oscura y sentí que algo en mí se desgarraba y liberaba a la vez. Dejé atrás la fe ciega en la bondad ajena. Pisoteé los restos de aquella inocencia que ya no me servía más. Al otro lado del umbral me esperaba el cinismo, con su abrazo helado pero extrañamente reconfortante. Era como beber un trago amargo que quema, pero al mismo tiempo anestesia las viejas dolencias. Noté cómo la rabia contenida se convertía en energía. Esa furia que tanto había reprimido se volvió mi combustible. Sentí alivio en el enojo, un retorcido consuelo al dejar de disculpar a quienes me herían. Ya no buscaría excusas para la crueldad de nadie. La amargura, que antes evitaba como veneno, ahora era mi aliada. Me protegía de falsas esperanzas y de nuevas decepciones. Mejor esperar lo peor de cada uno que seguir llevándome golpes por asumir la bondad donde no la había. Al principio hubo en mí una última chispa de culpa. Una vocecita dubitativa preguntó: ¿te estás volviendo como ellos? Pero la callé con argumentos fríos. Si ellos significaba los fuertes, los que no se dejaban aplastar, ¿por qué no iba yo a querer ser como ellos? Durante años los buenos fueron corderos y los malos lobos. Decidí que prefería ser lobo a morir devorado. Esa decisión me recorrió el cuerpo como un escalofrío, a partes miedo y a partes poder. Cerré mi corazón con 1000 cerrojos. Me prometí que nadie volvería a entrar en él sin ganárselo con sangre. La confianza indiscriminada murió en ese instante, y con ella la mitad de mis problemas. Y la mitad de mi alegría sencilla. Porque ser cínico tiene un precio. Se renuncia a la luz fácil de la ilusión. Lo supe y lo acepté, porque esa luz ya me había cegado antes. Mejor ver la oscuridad tal cual es que pintarla de colores falsos. Aún así, un sabor amargo acompañaba mi nueva lucidez. La soledad de quien ya no cree en casi nada. Ya no confiaba en la bondad desinteresada, ni en la justicia invisible. Solo creía en la cruda realidad frente a mis ojos. En los días que siguieron, estrenar el cinismo fue extraño. Probé el sarcasmo en mis labios y me gustó su filo protector. Cuando alguien mentía, fingía que le creía, pero por dentro me reía con desprecio, sabiendo que lo había descubierto. Dejé de dar explicaciones a quien no las merecía. Empecé a decir no con frialdad, donde antes decía sí por complacer. Mi gentil cortesía se secó. En su lugar floreció una cortesía calculada, áspera, que decía lo justo y nada más. Aprendí a guardar mis sentimientos bajo llave, mostrando al mundo solo lo que a mí me convenía. Mis ojos cambiaron. Donde antes veía amigos, ahora veía posibles traidores. Donde quería ver justicia, ahora solo distinguía el juego de intereses ocultos que realmente movía a la gente. Me descubrí analizando cada gesto, cada palabra de los demás, en busca de la agenda oculta. La ingenuidad abandonó mi mirada. En su lugar brillaba una dureza nueva. Quizá esa chispa dura en la pupila era dolor cristalizado. Ya no me temblaba el pulso para desconfiar, incluso de aquellos que nunca me habían fallado. Prefería pecar de frío que arder de decepción otra vez. Atravesar el umbral del cinismo fue como exiliarme de mí mismo, de mi antigua patria de sueños nobles. Por momentos extrañé la paz ignorante de antes, pero recordaba al instante el precio que había pagado por ella. No, ya no habría marcha atrás. Esa puerta se había cerrado tras de mí con estrépito. Maté en mi interior al niño ingenuo sin titubear, y de sus cenizas nació un hombre despierto y desconfiado. Un hombre que sabía que el mundo pertenece no a los justos, sino a los astutos y a los valientes sin escrúpulos. Y si quería sobrevivir, tendría que contarse desde ese día entre ellos. El niño bueno murió aquel día.
nació un hombre desconfiado. No bastaba con ser desconfiado y duro por dentro. Pronto comprendí que también necesitaba una estrategia hacia afuera. Si mostraba abiertamente mi rabia y mi dolor, me volvería un blanco fácil de nuevo. El cínico recién nacido en mí tenía que aprender el arte de disimular. Así que forjé una máscara a mi medida, una fachada tras la cual ocultar mis heridas y mis planes. La máscara se volvió mi armadura. Con ella puesta, nada de lo que viniera de afuera podía golpear directamente mi corazón. Descubrí que la verdad de mis sentimientos era un tesoro que no debía mostrar a cualquiera. Quien revela su alma se expone a que la aplasten. Yo ya había tenido suficiente de eso. Así que comencé a actuar. Fingí indiferencia cuando algo me dolía, para no regalar satisfacción al ofensor. Fingí agrado ante gente que detestaba, mientras por dentro medía cada uno de sus movimientos. Si necesitaba apoyo, supliqué humildad aunque me carcomiera el orgullo. Si me convenía causar impresión, desplegaba encantos que no sentía. Cada gesto se volvió deliberado. La sinceridad espontánea había muerto en mí, y en su lugar nació la disciplina de la apariencia. Al principio, me sorprendía lo bien que funcionaba. Personas que antes me subestimaban, ahora no sabían cómo tomarme. Mi nueva frialdad cortés descolocaba a quienes esperaban de mí sumisión o reacciones previsibles. Yo era amable en la superficie, pero inflexible en el fondo. Y esa combinación confundía a más de uno. Aprendí a decir lo que la gente quería escuchar para evitar conflictos innecesarios, halagar el oído del orgulloso cuando me convenía, guardar silencio frente al colérico para no alimentarlo, pero sin ceder un palmo de lo que me importaba. Era un juego de equilibrios precario, casi como bailar sobre una espada, mostrarme virtuoso y comprensivo de cara al mundo, mientras afilaba en privado las armas de mi astucia. Comprendí que muchos a mi alrededor también llevaban sus propias máscaras. La sociedad entera parecía un baile de disfraces donde cada quien oculta su miedo tras gestos ensayados. Yo, que antes era transparente como el agua, ahora me había vuelto opaco, inescrutable, y me sentía extrañamente a salvo en esa opacidad. Nadie podía adivinar mis pensamientos ni mis flaquezas si yo no las mostraba. Por fin tenía el control de qué parte de mí veían los demás. La máscara de virtud se convirtió en mi herramienta más afilada. Paradójicamente, adopté de forma calculada esa misma bondad que de corazón ya no sentía. Sonreía, asentía, pronunciaba palabras justas en público, pero no me ataba a ellas. Si necesitaba romper mis promesas, lo hacía sin pestañear cuando nadie miraba. Aprendí que las promesas son como flechas. Se lanzan cuando conviene, pero puedo desviarlas en el aire si amenazan con volverse contra mí. Ya no temía ser hipócrita. Entendía que la hipocresía es un escudo en tierra hostil, no una vergüenza. Mi conciencia, antes tan estricta, ahora jugaba con la moral como un general mueve sus tropas sobre el mapa, con frío pragmatismo. Convertirme en estratega de mí mismo me dio una sensación nueva de poder. Manejaba mis palabras y mis silencios como armas de dos filos. A veces, bastaba un silencio calculado para inquietar a un adversario o una mirada firme para establecer un territorio. Mis antiguos temores de quedar mal se desvanecieron. Preferí ser temido en silencio que menospreciado por gritar mis verdades. Irónico destino, me había puesto la piel del zorro astuto, ese al que de niño habría considerado tramposo. Pero ahora entendía que sin zorro no se libra al león de las trampas. La astucia me salvó de caer en nuevos engaños ajenos. Ni solo león, ni solo zorro. Para sobrevivir, debía ser ambos. Con el tiempo, la máscara dejó de pesarme. Se volvió parte de mi rostro.
Ya no sabía qué tanto de mi fría calma era fingida y cuánto genuina. Supongo que, en el fondo, terminé creyéndome mi propio personaje. A veces me invadía cierta soledad. Nadie veía al verdadero yo tras la armadura, pero prefería esa soledad protegida a volver a exponer mi pecho desnudo al filo del mundo. Pero era un precio aceptable. Mejor eso que volver a ser el ingenuo desnudo ante el peligro, si para proteger mi corazón debía ocultarlo tras un muro de misterio. Que así fuera. Me convertí en mi propio guardián, siempre alerta. La máscara necesaria estaba firmemente adherida a mi piel, y detrás de ella, por fin, empezaba a vislumbrar el siguiente paso: el poder sin culpa. Tras la máscara descubrí mi verdadero rostro. Había aprendido a protegerme y a moverme con cautela tras mi máscara, pero tarde o temprano llega el momento de tomar la ofensiva. Ya no quería solo esquivar golpes, quería dar yo los golpes necesarios para abrirme camino. Comprendí que vivir a la defensiva era seguir viviendo con miedo. Si de verdad deseaba libertad, tendría que arrebatarla con mis propias manos. Al principio dudé. Aún quedaban rescoldos de aquella vieja moral en mi interior, susurrando que atacar estaba mal, que exigir era egoísmo, pero esa voz tenue fue ahogada por una más potente, la voz de mi sobreviviente interno, de mi amor propio recién despertado. ¿Qué tiene de malo reclamar lo que es mío? ¿Por qué habría de sentir culpa por defender mi territorio, por buscar mi prosperidad? Esas preguntas prendieron fuego a mis últimos escrúpulos infundados. Así que di un paso al frente. Marqué límites con firmeza allí donde antes callaba por condescendencia. Al que solía alzarme la voz, le sostuve la mirada hasta quebrarlo. Al que intentó aprovecharse de mi buena voluntad, le cerré la puerta en las narices sin explicaciones. Descubrí el poder de la palabra no. No. No irás más allá. No. No haré lo que no quiero. No. No tienes derecho a mi obediencia. Y por primera vez no sentí remordimiento, sino satisfacción al ver respetados esos límites. Cada no dicho a tiempo era una herida menos en mi alma. La transformación sorprendió a muchos. Quienes antes me conocieron dócil se desconcertaron con mi nueva determinación. Algunos me llamaron arrogante o insensible por negarme a seguir cumpliendo sus expectativas. Lo decían con reproche, pero para mí era un halago disfrazado. Significaba que ya no podían controlarme. Por fin entendí que no necesitaba la aprobación de todos. Prefería respetarme a mí mismo, aunque algunos me tomaran por villano. Descubrí que prefería 1000 veces ser tildado de egoísta que volver a ser el felpudo de nadie. Ser querido a costa de mi dignidad ya no era una opción aceptable. Con cada acto de afirmación, mi miedo se encogió un poco más. La primera vez que devolví un golpe, metafórico o real, sentí un temblor eléctrico en las venas, mezcla de adrenalina y liberación. Confieso sin vergüenza que hubo dulzura en mi venganza silenciosa. Ver a quienes me subestimaron tragarse sus palabras, jamás olvidaré la expresión de desconcierto. ¿Acaso miedo? En los ojos de cierto abusador al descubrir que yo ya no temblaba ante él. Contemplar cómo el abusador retrocedía ante mi inesperada ferocidad. No era bondad, pero tampoco era crueldad gratuita. Era justicia poética servida fría, y mi alma herida la saboreó sin culpa. Me convertí en alguien capaz de decidir sin pedir permiso. Si deseaba algo, luchaba por ello abiertamente o trazando maniobras discretas según hiciera falta. Aprendí que a veces es mejor pedir perdón que permiso, y otras ni lo uno ni lo otro. Sencillamente tomar lo que la vida no te va a regalar. Curiosamente, en cuanto dejé de aguardar pasivamente, las oportunidades dejaron de escapárseme.
La suerte pareció sonreír a quien se atrevía a tomarla. La fortuna es un viento caprichoso. Cuando dejé de temerle a la tormenta y desplegué mis velas, empezó a soplar a mi favor. Mis antiguos escrúpulos se esfumaron. Rompí promesas vacías que había hecho cuando vivía con miedo, sin remordimiento, porque entendí que no le debo lealtad a quienes nunca la tuvieron conmigo. Si alguna vez tuve que elegir entre mi bienestar y hacer quedar bien a otro, ya no dudé. Me elegí a mí, una y otra vez, con la convicción de que eso no era pecado. Comprendí que a veces una mentira bien usada salva más que 1000 verdades impotentes, que una dureza a tiempo puede evitar sufrimientos mayores. Mis manos quizás se mancharon de astucia, pero mi conciencia quedó en paz. El poder empezó a cambiar de manos en mis relaciones. Yo, que antes cedía terreno en todo, ahora lo conquistaba palmo a palmo. Recuerdo una reunión en la que alcé la voz ante mis jefes para defender una idea en la que creía. Un silencio sorprendido llenó la sala. Esperaban al empleado sumiso de siempre, pero vieron a un hombre decidido hablando con convicción. Desde ese día me tomaron en serio. En el trabajo, alcé la voz con ideas propias en lugar de asentir a lo que dijeran los demás. Y vi resultados. En amistades tóxicas, puse fin a la dinámica de manipulación. O aceptaban mis condiciones, o les mostraba la salida. La última vez que alguien a quien amaba intentó jugar con mi corazón, me alejé sin dudar. Donde antes habría implorado que se quedara, ahora di media vuelta con la frente en alto. Mi amor propio valía más que sus limosnas de cariño. Incluso en el amor, dejé de mendigar afecto. Entendí que o me amaban con respeto, o prefería la soledad a una migaja de cariño condicionada. Aquella persona temerosa de la soledad que fui murió, reemplazada por alguien que se bastaba a sí mismo y exigía calidad o nada. Empecé a notar algo curioso. La gente, en general, responde al respeto firme. Cuando uno se impone sin vacilar, la mayoría acata. Quien iba a aprovecharse de mí pensó 2 veces antes de intentarlo. Quien solía burlarse ya no encontró gracia para hacerlo. Me había ganado un respeto silencioso, quizá hasta un leve temor en quienes me rodeaban. Había comprendido que es 1000 veces más seguro inspirar temor que mendigar amor, y lejos de sentirme mal por ello, lo sentí justo. ¿Cuántas veces fui yo el temeroso? Ahora el equilibrio se nivelaba. No buscaba ser un tirano con nadie, pero tampoco volvería a la humildad servil. Si para algunos mi nueva seguridad resultaba intimidante, que así fuera. No es mi deber hacer cómodos a los demás a costa de mi propia integridad. Al fin y al cabo, la gente ofende antes al que solo busca ser amado que al que impone respeto. La culpa, esa vieja conocida, empezó a parecerme un fantasma ajeno. Cada día que pasaba sin arrepentirme de mis elecciones egoístas era un día que ganaba en tranquilidad. Dormía mejor de noche, sabiendo que no me estaba traicionando por complacer a nadie. Me di permiso de ser el protagonista de mi vida sin sentir vergüenza por ello. Entendí finalmente que la compasión mal entendida hacia otros se había convertido en crueldad hacia mí mismo, y decidí romper ese ciclo perverso. Ser fuerte no era ser malo. Era, por el contrario, honrar al fin mi propio valor. Con esta realización, una calma desconocida comenzó a asentarse en mi pecho. Era la calma del guerrero que al fin encuentra su lugar en el campo de batalla, ni huyendo, ni lanzándose en una carga suicida, sino plantado con firmeza, consciente de su poder y sus límites. Ya no huía de los conflictos, pero tampoco los buscaba por inseguridad. Simplemente sabía que, de presentarse, tenía con qué hacerles frente. Mi conciencia dejó de torturarme con dudas morales sin sentido. Ahora,
solo me guiaba un principio sencillo: hacer lo necesario para ser fiel a mí mismo, sin malicia, pero sin autoengaño. En mi interior se había librado una guerra y por fin llegó la victoria. Imaginé mi alma como un reino convulso que al fin se reordenaba. El miedo que había reinado desde las sombras fue desterrado. La inocencia ingenua que gobernó con debilidad abdicó entre las ruinas de sus ideales. Sobre el trono vacante coloqué mi voluntad fortalecida. Tomé el cetro de mi vida con manos firmes y la mirada al frente. Promulgué nuevas leyes para ese reino interno. Nunca más arrodillarme ante la injusticia. Nunca más callar mi verdad. Nunca más traicionarme a mí mismo. Declaré la independencia de mi espíritu y recuperé así el reino que siempre fue mío, sin culpa alguna. No hubo culpa en renacer fuerte. Llegó la calma. Después de tanto tiempo viviendo en guardia, un día me di cuenta de que el nudo en mi pecho se había aflojado. La tempestad interior amainó y en su lugar encontré un mar quieto, profundo. Era la paz, que sigue al rugido, cuando el eco de la batalla se extingue y solo queda el silencio sincero de uno mismo con su conciencia. Por primera vez en años, pude respirar sin el peso del miedo ni de la rabia apretándome la garganta. La otra noche me descubrí contemplando las estrellas en silencio y comprendí que al fin podía hacerlo sin que un torbellino de pensamientos amargos me lo impidiera. El silencio ya no era enemigo, sino un viejo amigo cómplice de mi tranquilidad. Mis cicatrices seguían allí, claro está, pero ya no dolían. Ahora las lucía como condecoraciones ganadas en batalla, recordatorios orgullosos de todo lo que sobreviví y aprendí. A veces, al rozarlas, recordaba brevemente el dolor antiguo, pero era como ver una vieja fotografía. Podía contemplarla sin volver a sangrar. Mi herida se había cerrado, y desde esa cicatriz hablaba ahora una voz firme, serena. La voz que antes sollozaba en la oscuridad, ahora susurraba verdades con tranquilidad, sin temblar. Noté que había dejado de odiar. Aquellos fantasmas contra los que luché perdieron su pódium en mi mente. Ya no les regalaba mi energía en forma de rencor. No necesitaba perdonar ni vengarme más. Simplemente los solté. La rabia que un día me sostuvo se volvió un perro guardián dormido a mis pies. Sigue conmigo, pero ya no me muerde por dentro. Mi victoria fue ponerles punto final en mi historia. Seguir adelante sin arrastrar su sombra. No era olvido ingenuo, sino una indiferencia conquistada. Que el pasado se quede en el pasado, me dije. Yo debo vivir. Con la misma brutal honestidad con que abracé mi oscuridad, abracé ahora mi derecho a la tranquilidad. Descubrí que ser fuerte no implicaba vivir en guerra permanente. Al contrario, mi fortaleza interior me permitió bajar la guardia un poco y disfrutar momentos sencillos, porque sabía que podía cuidarme si algo pasaba. Antes, la angustia me robaba el presente. Ahora, el presente volvía a ser mío. Podía sentarme a escuchar el silencio sin paranoia. Podía mirar a la gente a los ojos sin buscar constantemente la puñalada oculta. No es que volviera a creer ciegamente en ellos, es que volví a creer en mí. La confianza en mí mismo fue el regalo final de todo este dolor. Esa confianza genuina, no la impostada por la máscara, sino la certeza de que pase lo que pase, sabré responder. Ya no me siento débil ante el destino, me siento preparado. Y eso trajo una paz dulce, como la mañana tranquila después de la tormenta. Aún espero lo mejor, pero estoy listo para lo peor sin derrumbarme. Quizá esa sea la definición más pura de la paz interior. Saber que uno se tiene a sí mismo pase lo que pase. Pienso en la persona que era antes y casi no la reconozco.
A veces evoco a aquel joven asustado y le hablo en mis pensamientos: si supieras lo que sé ahora. Me enternezco un segundo, pero luego sonrío con un punto de ironía. Porque si me hubiera advertido a mí mismo del futuro, probablemente no habría entendido. En ocasiones lo sueño. Veo a ese niño de ojos tristes mirándome, preguntándome en silencio por qué el mundo es tan cruel. Me acerco y lo abrazo con cuidado, dejando que llore contra mi pecho. Quisiera decirle que resista, que un día todo ese dolor tendrá sentido, pero sé que no me creería, así que permanezco a su lado hasta que sus sollozos se apagan. Antes de desvanecerse, mi yo pequeño me dedica una mirada de triste complicidad. Quizá en el fondo siempre supo que tendría que romperse para volverse fuerte. Algunas lecciones solo se aprenden en carne viva, con cada golpe y cada lágrima. Así que agradezco a ese yo ingenuo por aguantar hasta romperse, porque de sus pedazos me forjé. No reniego de él, le debo lo que soy, pero también tengo claro que nunca querría volver a ser él. Sí, echo de menos la ligereza que da la ignorancia, esa felicidad simple de quien nunca ha sido herido. Pero es una nostalgia como la de la infancia. Uno no puede regresar, ni debería. La vida me empujó a crecer a las malas, a golpe de desilusión. Y aquí estoy. No hay camino de vuelta a la inocencia, y no lo busco. Había mordido la fruta amarga de la verdad, y como un Adán del espíritu, fui expulsado del Edén de la ignorancia feliz. Mi paz actual no es la de la ignorancia bendita, sino la de la superación consciente. Vale más esta paz armada de realidad que 1000 fantasías seguras pero frágiles. He sido cordero y he sido lobo. Conocí la debilidad y conocí la fuerza. Probé la ingenuidad ciega y ahora saboreo la lucidez dolorosa. Fui súbdito del miedo y al final me alcé como soberano de mi propia alma. Ahora comprendo algo fundamental. La bondad y la compasión verdaderas no pueden nacer de la debilidad o del miedo, sino de la fuerza y la libertad. Solo quien tiene poder sobre sí mismo puede elegir hacer el bien sin ser destruido por ello. Alguna vez confundí la protección propia con egoísmo, pero ahora sé que si me hundo yo, nada podré dar a los demás. Tuve que salvarme a mí mismo para tener algo que ofrecerle al mundo. La diferencia es que uso mi fuerza para protegerme y proteger a quien amo, no para someter gratuitamente. No usaría esa fuerza para herir sin motivo. Mi dureza es escudo, no espada contra inocentes. La compasión sigue en mí, pero ya nunca más será ingenua ni suicida, porque surge del amor propio y de la voluntad de proteger lo amado. Llegué a hacer las paces conmigo mismo, ni santo ni demonio, simplemente humano completo, con mi luz y mi sombra abrasadas. Y en ese pacto interior encontré el descanso. Ya no hay voces enfrentadas en mi cabeza reprimiéndome o torturándome. La conciencia que habla desde mi herida cicatrizada es única y está en paz con lo que tuve que hacer para llegar aquí. Acepté mis contradicciones y mis decisiones. Me pertenezco al fin. Mirando hacia atrás, comprendo que cada etapa tuvo su sentido. Tuve que ver mi inocencia rota para romper también mis cadenas. Tuve que aceptar mi virtud impotente para redefinir la virtud a mi manera. Tuve que cruzar el umbral del cinismo y quemar mis sueños fáciles en ese fuego para templar mi espíritu. Tuve que colocarme una máscara necesaria para proteger mi herida mientras aprendía a luchar en serio. Tuve que reclamar un poder sin culpa para dejar atrás la vergüenza de ser fuerte. Solo así alcancé la paz después del rugido. No sé qué traerá el futuro, pero me tengo confianza. Mi paz no es una garantía de que nada salga mal, sino la certeza de que, pase lo que pase, sabré mantenerme fiel a mí mismo. Eso
es todo lo que necesitaba. Aprendí que mi mundo interior exige el mismo arte de la guerra que el mundo exterior. Mi alma también merece ser defendida con estrategia y valor. Lo comprobé en mi propia vida. Cuando dejas de ser débil, todo empieza a cambiar. Y en mi caso, cambió para siempre.